Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Niech nowy naród wybrany wyśpiewa radość paschalną i nowym hymnem wysławia Chrystusa zmartwychwstałego. Gdyż On jak lew pełen mocy podeptał smoka otchłani i tych, co w śmierci zasnęli, obudził głosem ożywczym. Gdy piekło klęskę poniosło, musiało zwrócić swą zdobycz, a rzesza już wyzwolonych podąża śladem Jezusa. Zwyciężył oto Zbawiciel, wspaniały Władca Wszechświata. Mieszkańców nieba i ziemi połączył w jednej Ojczyźnie. A my, oddając Mu chwałę, dobrego Króla błagajmy, by nas wprowadził do domu swojego światła i szczęścia. Ostań się, Jezu, dla duszy radością Paschy wieczystej i nas wskrzeszonych Twą mocą do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Alleluja. Usłysz, pasterzu Izraela, ty, który jak trzodę prowadzisz ród Józefa. Ty, który zasiadasz nad cherubami, ukaż się przed Efraimem, Beniaminem i Manassesem. Wzbudź swą potęgę i przyjdź nam z pomocą. Odnów nas, Boże, i rozjaśnij nad nami swoje oblicze, a będziemy zbawieni. Panie Boże zastępów, jak długo gniewać się będziesz? Pomimo modłów Twojego ludu, nakarmiłeś go chlebem płaczu. Obficie napoiłeś łzami, uczyniłeś nas przyczyną zwady sąsiadów. A wrogowie nasi z nas szydzą, odnów nas, Boże zastępów, i rozjaśnij nad nami swoje oblicze, a będziemy zbawieni. Przeniosłeś winorośl z Egiptu i zasadziłeś ją, wygnawszy pogan. Przygotowałeś dla niej glebę, a ona zapuściła korzenie i napełniła ziemię. W jej cieniu skryły się góry, jej gałęzie okryły potężne cedry, rozpostarła swe pędy aż do morza.
aż do rzeki swoje lato rośle. Dlaczego zburzyłeś jej ogrodzenie? I każdy przechodzień zrywa jej grona, niszczy ją dzik leśny. I obgryzają polne zwierzęta, powróć Boże zastępów. Wejrzyj z nieba, spójrz i nawiedź tę winorośl. Chroń to, co zasadziła Twoja prawica. Latorośl, którą umocniłeś dla siebie, a ci, którzy ją spalili i wycięli, niech zginą od grozy Twojego oblicza. Wyciągnij rękę nad mężem Twej prawicy, nad Synem Człowieczym, którego umocniłeś w swej służbie. Już więcej nie odwrócimy się od Ciebie. Daj nam nowe życie, a będziemy Cię chwalili. Odnów nas, Panie Boże zastępów, i rozjaśnij nad nami swoje oblicze, a będziemy zbawieni. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Alleluja. Z weselem będziecie czerpać wodę ze zdrojów zbawienia. Alleluja. Wysławiam Cię, Panie, bo rozgniewałeś się na mnie, lecz Twój gniew się uśmierzył i dałeś mi pociechę. Oto Bóg jest moim zbawieniem. Jemu zaufam i bać się nie będę. Pan jest moją pieśnią i mocą, i On się stał moim zbawieniem. Wy zaś z weselem czerpać będziecie wodę ze zdrojów zbawienia. Jeszcze w owym dniu powiecie: chwalcie Pana, wzywajcie Jego imienia, ukażcie narodom Jego dzieła. Przypominajcie, że Jego imię jest chwalebne. Śpiewajcie Panu, bo czynów wspaniałych dokonał. I cała ziemia niech o tym się dowie. Wznoś okrzyki i wołaj radośnie, mieszkanko Syjonu, bo wielki jest wśród Ciebie Święty Izraela. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Z weselem będziecie czerpać wodę ze zdrojów zbawienia. Alleluja. Chlebem Bożym jest Ten, który z nieba zstępuje i daje życie światu. Alleluja. Radośnie śpiewajcie Bogu, który jest naszą mocą. Wykrzykujcie na cześć Boga Jakuba. Zacznijcie śpiewać i w bęben uderzcie, w cytrę słodko dźwięczącą i lirę. Zadmijcie wróg w czasie nowiu,
w czas pełni w nasz dzień uroczysty, bo tak ustanowiono w Izraelu. Przykazania Boga Jakuba ustanowił to prawo dla Józefa, gdy wyruszał z ziemi egipskiej. Słyszę słowa nieznane, uwolniłem od brzemienia jego barki. Jego ręce porzuciły kosze, wołałeś w ucisku, a ja cię ocaliłem. Odpowiedziałem ci z grzmiącej chmury. Doświadczyłem cię przy wodach Meriba. Słuchaj, mój ludu, chcę cię napomnieć. Obyś mnie posłuchał, Izraelu, nie będziesz miał obcego Boga. Cudzemu Bogu nie będziesz się kłaniał. Jam jest Pan Bóg twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej. Szeroko otwórz usta, aby mnie napełnił, lecz mój lud nie posłuchał mego głosu. Izrael nie był mi posłuszny, zostawiłem ich przeto ich twardym sercom. Niech postępują według swych zamysłów, gdyby mój lud mnie posłuchał. A Izrael kroczył moimi drogami, natychmiast bym zgniótł ich wrogów i obrócił rękę na ich przeciwników. Schlebialiby Panu ci, którzy go nienawidzą, a kara ich trwałaby na wieki, a jego bym karmił wyborną pszenicą i sycił miodem z opoki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i daje życie światu. Alleluja. Jeżeli Chrystus w was mieszka, ciało wprawdzie podlega śmierci ze względu na skutki grzechu, duch jednak posiada życie na skutek usprawiedliwienia. A jeżeli mieszka w was duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, to ten, co wskrzesił Chrystusa Jezusa z martwych, przywróci do życia wasze śmiertelne ciała mocą mieszkającego w was swego ducha. Chrystus umarł i z martwych wstał. Alleluja, alleluja. Chrystus umarł i z martwych wstał. Alleluja, alleluja. Aby panować nad żywymi i umarłymi. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chrystus umarł i z martwych wstał. Alleluja, alleluja. Jeszcze chwila, a nie będziecie mnie widzieć, i znowu chwila, a ujrzycie mnie, bo idę do Ojca. Alleluja. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił,
i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jeszcze chwila, a nie będziecie mnie widzieć, i znowu chwila, a ujrzycie mnie, bo idę do Ojca. Alleluja. Z ufnością błagajmy Boga Ojca, który ustanowił Chrystusa sprawcą zmartwychwstania swoich dzieci. I wołajmy. Niechaj Pan Jezus będzie naszym życiem. Ty słupem ognia oświecałeś drogę swemu ludowi, wędrującemu przez pustynię. Niech zmartwychwstały Chrystus będzie dla nas dzisiaj światłem życia. Niechaj Pan Jezus będzie naszym życiem. Ty przez usta Mojżesza pouczyłeś swój lud na górze. Niech zmartwychwstały Chrystus kieruje nami dzisiaj przez słowo życia. Niechaj Pan Jezus będzie naszym życiem. Ty karmiłeś manną swój lud pielgrzymujący. Niech zmartwychwstały Chrystus umocni nas dzisiaj chlebem życia. Niechaj Pan Jezus będzie naszym życiem. Ty dałeś swemu ludowi do picia wodę wyprowadzoną ze skały. Przez swego zmartwychwstałego Syna udziel nam dzisiaj ducha życia. Niechaj Pan Jezus będzie naszym życiem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy,
jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty dajesz swojemu ludowi udział w łaskach odkupienia. Spraw, abyśmy się zawsze radowali ze zmartwychwstania Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.